Zambiri nde zikuchitika kunjaku pepani this month zikuoneka kuti ife ndetagwanayo ndithudi takulepherani sitinakupatseni nkhani zochuluka komabe let's try next month tikambebe nkhani yokhuzana ndi maintenance and mukapanga check pa channel cha Justin Tech Malawi. I think nkhani yomwe tinamalizira kukamba inali yomweyi, koma apa tikubweranso makamaka kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika akuti iyeyo sizoti akukakamiza amayijenansa kuti atulepanso udindo. Nkhani zimenezo ndi zabodza kuchoka ku ofesi imeneyo. Chinachitika ndi chani? Mundilole ndifotokoze bwinobwino nkhani kunena kuti takhala tikukamba kuti amayijenansa makamaka zipani zina komanso anthu ena ngati achina Hope Chinono akuti amayijenansa akukakamizidwa ndi kagulu ka anthu ena ake ku chipani cha DPP kuti iwowa atulepanso udindo wawo. Ndetu kutsatira zimenezo pamene pabweranso pano kuchoka ku ofesi ya president komanso kabineti ndekuti amene amayankhula Peter Mutharika mwa njira iyi awakayankhula amakhala ndekuti Peter Mutharika wayankhula chifukwa ndekuti amamufunsa bwana nkhani zikuyenda kunja kunzotere ndeti yankhulepo zotani ndiye udza amawuza. Ndetu anafotokoza kumeneko kunena kuti nkhani zomanena kuti amayijenansa akukakamizidwa kuti atulepanso udindo ngati vice president wa dziko lino akulangidwa iwo sakupatsidwa ndalama zokwanira apangidwanso chipongwe pamaso pa anthu. Nkhani zimenezozo ndi zabodza chifukwa mukazimva nkhani zonsezo zingochokera m'makamwa a anthu ena ake omwe machita odabwaso kuti anthu awawa ndi andani kodi? Ndi amene amayankhulira ku ofesi ya president kodi kapena president wa rumako kodi kapena mwina ngachipani awayankhula ndani kodi awawa? Muona zonena achina Hope Chinono ndi anthu onena kuti sakuno ndi anthu taku Zimbabwe kutofoyira mamoti tizikamba nkhani zakwawo ku Zimbabwe uko bize kumakamba nkhani za ku Malawi. Iye kuzapanga cheki zipani zinazi kodi zipani zimayankhulirano zimene zimayankhulira kodi kapena ku ofesi ya amayijenansa awo kapena ayi ndithudi kapena kuchoka ku ofesi ya president. So pano ndi zimene zimachitika ndi zotino kutengera malamulo a dziko akuti section 90 subsection 1 ndekuti amakhala akumakamba kumeneko kunena kuti zikakhala mphamvu zakuchoka ku ofesi ya president ndi zonotino zonse zoyankhulidwa zochoka ku ofesi ya president ngati zili zolembedwa kuti mutsimikize zimenezo ndichoke ndithu ndi signature yachani ya president ngati zikuchoka direct mkamwa mwa president direct zimenezo zikhale ndi signature yake kapena apo muyankhulirawa ndekuti achina Darksaid amene wawa achina chief secretary ndekuti zimene zikukambidwazo ndi zoti zachoka kunoku ku ofesi ya president kuno kodi ineyo ngati Peter Mutharika ndikunkakamiza jenansa kuti atulepanso udindo zachoka kunoku zochokera kutino chifukwa zilibe masignature. Nkhanizo ndi zopanda chani umboni. Tufuna tikuwuzeni apa kunena kuti amayijenansa nda vice president a dziko lino zimenezo ndiye mukuyenda mudziwe wina afune asafune nda vice president a dziko lino ndipo iwowa apitirizabe kugwira ntchito imene akugwira ngati vice president wa dziko lino. Ndipo mukhoza kudabwa kunena kuti kamwa zanu zikumangoyankhula ngati kuti amayijenansa onde kuti sakuyenda nafefeyo. Muzadabwatu kunena kuti titenge makamera ndikukajambula meeting yathu imene timakhala nayo meeting ya nduna komanso nde kuti chani president. Muzadabwa zonena kuti meeting imene amayijenansa amakhala ali pamenepo meeting ina iliyonse ndipo samajomba kuyenera azikhala mmene chifukwa makamba zoti ofesi ya president komanso nduna zake ndepajatu ofesi yawo amayijenansa ndikankungokuwuzatu ofesi ya ndani ya Peter Mutharika kuyikulitsako choncho extension ya ofesi ya ndani ya president nde muzadabwa kunena kuti iwo amakhala kupezeka mmenemo nde mukamanena kuti iye ngati vice president ngati vice mutanthauza chani popeza iwo agwira ntchito ngati vice president wa dziko lino atulepanso udindo pa zifukwa zotani. Nkhani zabodza zimenezo tatende zipe osafalitsa nkhani zabodza ngati zimenezi chilungamo chake ndichiti ndi zimenezo. Iwe amakambaso kuti izi zinthu zonena kuti zatuluka muchikala chimene mukuchiona pa screen panopa lero sinaganize zoti tiziwerenge koma chikalata ndi zimenezo ndithudi kutanthauza zonena kuti chachokadi kumeneko and uthenga ndi umenewo kuzapanga ndi kuti clarify zimphekesera zomwe zakhala zikuyenda kunjaku. Dzulo magayi dzulo zimachitika kunena kuti ineyo
sinimatha nthawi zina kubwera ndi nkhani foti ndili busy kwambiri magayi, ndili busy. Komabe ndimatsatira chilichonse chimene chikuchitika kuno. Timakhala kuti kutwalira nkhani zonse cholinga tikamabwera zikhale kuti tili ndi full information kuzakupasani. Guys, dzulo kwayenda chikalata chimene chimanena kuti naye chikuchoka ku ofesi ya vice president ku ofesi ya Mai Jenansa akukamba zonena kuti ayi inde pali mapulani pali zikonzero zonena kuti akhala akutula pansi udindo chifukwa chonena kuti pali zifukwa zina ndi zina zimene zapangitsa kuti atule pansi udindo ndi kuchoka ku ofesi ya ndani ya vice president zili moteri. Chikalata chimene chocho magayi ndazachiona kuzachiwerenga tata kodi kalata iyi ukamba zotani tizine tsopano inkhani zinthu zoona kuti zochokana ku ofesi ya Mai Jenansa. Ayi komano umboni wake ukhala wotani popeza inenso nkhozo kungodzuka lero linkutaipa chikalata nkuchidinda ndithu malogo akuchani ofesi ya Mai Jenansa mweyo kandi ma court of arm a dziko lino kuchifunga masambachezo anthu osazindikirabe ziko zono kuti achite ngati ndichoona. Ndiyamba kuwerenga English yopochoka chikalatacho edit osachipange edit mawu angobwerezedwa ma spelling ena mawu oti ni mu English kumene odabwa kuti awa mawu anji awo kumati alemba iwo saini yonena kuti pansi nakhala basi ndikuchipanga craft chimene chocho kuchilemba ndithu basi kuchiponya osachipanganso edit anthu ake onso mabulutu achabechabe ona pakakuyenda zinkhani ngati zimenezizo kungofuna kuonjezera pressure basi kuti yayi ndikuti boma lioneke ngati ndikutani akuti pene polo ndikuti kuli nkhondo sati masewe. Of course nkhondo ziliko ndisamani nomobisa nanga siti nawo nachina jabe aja akuvungira na miyala nkhondo tiziliko nkhondo ndiziliko lachina gangara zana zabwera kusombuyo unoti yayi tinatipula ndi pano pamufuna tizika saini yonoti nkhondo zilipo ende ndalezo zimenezozo anthu amitima yosiyanasiyana ulo atakhala zonoti akuyima pabana imodzi ya DPP imodzi zozoti mitima ndizofuna ndizosiyanasiyana ena abwino komweko ena achinyengo komweko ena afuna opanga chani ena afuna okhotetsa ku zinthu ena safuna izi ena sakuafunawo moyembekezera chani zochitika zake ndi zimenezo. Tinakamba mbuyo pazonse zimene akamba kuchoka ku ofesi ya president I think zimene zimafunikira ndi izizi nkhani izi zikamatuluka muzithamanga kubwera kuzatani kuzapanga clarify osamangokhala chete yayi kumayankhulapo kuti kodi inuyo chimene mukuona ndi chani famukangokhala chete zimatanthauza zonena kuti inuyo mukutsimikiza zimene zikuyendazo mugwirizana nazo nchifukwa simunabwera kuzatsutsa mafunika kubwera ngati zili zaboza kudzatsutsa chonchi komano nkhani ndionena kuti nkhani izizi deep down ino amene mabwera kuzatsutsa mukudziwa kuti pali china chake chimene chikuyenda nde fix that muchidziwa nokha ife sitingathe kuchidziwa mudziwa ino amene muli mkatino nonse kumeneko izi sizimangobuka wamba pali zina zake zizochitika mkatimo we don't know kuti ndi chani komano ndi kuti ngati pali kusagwirizana kwina kwaye kaya nkutchera na ndale kaya ndi chani kaya amene akofa famayambitsa nda mkatimo momwemo kaya kuti akuntchera ndale kaya ndi Jenansa kaya kuti afuna muyipitse dzina kapena afuna yipitsa Peter Mutharika tafufuzani chimene chocho sit down kena kono mupange sort out bwinobwino mupange fix zinthu bwinobwino. Now nkhani zomanena kuti Mai Jenansa sapatsidwa ntchito let me repeat kachikena izi ndi mabweleza kubwereza ndi zinatofika sopotopetsa Mai Jenansa munalakwitsa inuyo munatipanga betray dziko lathu munalilakwira munatapa ndalama zija kumapita nazo kunja kuja. Now ngati inuyo simunapange zimenezozo bwanji simunabwera zapanga clarify nokha madikira Peter Mutharika abwera zapanga clarify iyayi akuti anagwisa ntchito ndalama zake tu iye atandifotokozera iyayi kamwa yanuyo ndi imene ingabwere uzafotokoza chifukwa tinakutumani ifeyo kuti kuti mutitumikire tinakutumani ndife so inuyo you owe us explanation. Now munasankha kungokhala chete ndiye no inuyo tusimulandira ntchito ina iliyonse kuchoka kwa Peter Mutharika ende mphamvuzo zikuyenera zilandidwe kumene akulandeni mphamvu zoona kuti mukapange discharge ma judges ndina vice president ndi komano vice president omakhalapo ndikumangoyang'anira why chifukwa chonena kuti munalakwisa nawo mwalakwisa simufuna kupanga clarify kilinani dzina lanu ngati simufuna kupanga kuwirina dzina lanu ndezi zingokhala penepo there's no way kunena kuti even if tingapange trust magaya mukuwapasa ntchito mukumpasa Jenansa ntchito pamene iyeyo anafoilisa zinthu ende kufoilisa kusanabweretso kuzapanga clarify kapena kuzazipanga clean dzina lake nde mumpatse no ntchito acha akapitirizabe kufoilitsa zinthu ende makupatsani kuluko masemafuna mubwere mudzapepese apologize mukapanga apologize mupange explain zinakhala motere kodi nzabodza nde mufotokozene
That's the way we take. You see, when you have power, you have a great responsibility. When you are given great powers, then you have great responsibility. And these responsibilities, and don't know zinthu ziziyenda bwino. I mean, as a take responsibility again, but you are failing to take responsibility. So how would you expect now to be given kupatsidwa mphamvu? So I'm always supporting Peter Mutharika pankhani yonena kuti anatenga mphamvu kuchoka kwa majenansa. That's it. Bokha onesizonena kuti she has she has repented and she has changed. Alapa aphunziraponso zina zake and akufuna kupanga zinthu mosiyana. That's the only way. Kumano fix zinthu kumeneko mupange fix zimene zikufoyirazo, otherwise ndekuti no kanthenya kamene kaka titikhala kumaona zambiri kusogolo kuno ndalezo kumakupulana choncho ndekuti sizidzakhala bwino muzapezeko zono mwaluza direction mamoti mulire feyo Amalawi muli busy ndekuti kumamenyana zomwe ndizosafunikira akuti